Selamünaleyküm. Evet, o çuvalı arabaya koyduk. Tekrar bir video daha çekeyim dedim. O bölgeye gideceğim şimdi. Buraya bakmıştım ama tekrar, yani geçen hafta buraya bakmıştım. Bayağı bir şeyler çıkarttık buradan. Tekrar bakalım bir şeyler çıkacak mı? Şurada. Yani bakalım şurada. Şurada var herhalde. Şurada var bir demir parçası. Yani buraya gizlenmiş. Şuralar çok güzel. Evet, şurada bir demir parçası. Evet. Şunu alalım, çuvala atalım. Şurada var bir demir. Şurada var bir güğüm. Şurada var. Bakın. Şurada var. Artık çürümüş. Demirlikten eser kalmamış. İşte biz bunları toplamazsak, şurada var. Biz bunları toplamazsak bunlar da böyle olacak. Şurada bir, yani şurada var. Geçen hafta bulduğumuz demirlerden bunlardan var işte. Bunlardan bayağı bir çıkarttık geçen. Bunları alalım. Evet. Şurada da biraz zor gibi. Neyse. Şimdi aramaya bakarsak bayağı bir şey çıkar ama ben şimdi o boş araziye gideceğim. Evet. Oraya doğru gidelim. Şuradan. İnersek kestirmeden inmiş olacağız. Şuradan. Merak ettim, bir bakayım bakalım ne var. Bak, dediğim yer şu ileride. Artık bakın, şu dediğim olay şu. Bu parfüm şişesiymiş. Metal, demir yavaş yavaş artık toprakta yok olacak. Ama işte daha önce görmüş olsaydık, alsaydık çürümezdi. Bunlar milli servet. En azından bir parçasını kurtarmış olduk. Hemen düşecektik. Şurada bir alüminyum parçası var.
Evet. Şöyle iniyoruz. Şurada bir demir parçasını eziyoruz. Şurada da var. Şurada da var. Ha, burada bayağı varmış. Şimdi şurada biriktireyim bunları da. Şimdi bununla uğraşacağım diye hem vakit geçiyor. Hem de tekerle çuvala koymak zor oluyor. Bu video sonunda şurada bir çuval var. Onu alırız. Video sonunda bunları ben çuvala iki elle rahatlıkla koyarız. Bunlar burada biriksin. Şöyle dursun bir. Şu parçaya da alalım. Şunu sigortanın şeyi alalım. Şimdi başka ne var burada? Şu neymiş? Eski cüzdan. Şu var. Ne aldık? Bunlar sarıya. Şunlar var. Şunlar. Şu ileride de sanki sadece şey var, kutu var gibi ama tabi bilemeyiz. Şu var. Şurada bir parça var ama demire yapışık. Neyse. Biz şimdi şunları dönüşte alacağız. Veyahut da alsak mı? Acaba almasak mı? Şimdi neyse bunlar dursun da şuraya ben bir gideyim bakalım. Orada ne var? Şurada var bir. Şu neymiş? Demir parçası. Evet. Şurada var bir. Demir. Bu neymiş? Şimdi göreceğiz. Sadece karton görünüyor. O da bizim işimizde görmüyor. Şurada var bayağı bir malzemeler de. Şuraya bakayım bir. Ne var ne yok. Bir şey yok. Buraların demirlerini almışlar. Biz ne yapalım? Tekrar öbür bölgeye doğru gidelim. Çünkü orada yarım kaldı. O tarafa doğru gidelim. Şurada bir güzel malzeme var ya. Şuraya bak. Ta vitrinin ayağı bu. Vitrin ayağı.
Şurada var bir demir. Evet. Şöyle bak, kaç dakika olmuş? 10 dakika olmuş. 3. Ne zaman geçti bilmiyorum. Neyse. Evet. Şöyle güzel bir malzemeler olsa. Evet. Şurada bak. Salça kutusu. Acayip sıcak var. Yani şapka taktım ama yine de fayda vermiyor, çok sıcak. Evet, geldik bu bölgeye. Evet. Şimdi şu burada dursun. Şu benim dediğim lambanın içinde, bakın burada küçük bir bakır var. Bunları küçük diye bırakmak istemiyorum. Hepsini alıyorum. Şuraya atalım. Şurada var. Aha, şunu da gördük. Bakın. Bu da çaydanlıkmış. Ama ne hale gelmiş. İşi virane. Evet. Şuraya atalım. Şurada var. Şurada batarya patladı, patlayacak, belki de şuraya atalım da ne olur ne olmaz. Evet, şurada var. Şurada var.
2 tane yağ tenekesi var da. Burada var. Neyse gelmiyor da. Gel git yapıyoruz ama şu ot girmiş ağzına, ondan rahat gelmedi. Neyse hallederiz de şurada 2 tane bunu alacağız, şurada dursun bir. Burada bir yağ tarafı var. Bir de şurada var. Biraz da şuraya gezelim şöyle. Şu neymiş? Tekerlek. Kapak yavaş yavaş çürümeye geçmiş. Şurada var. Dur. Şurada var bir malzeme. Şurada bir parça gördüm ama herhalde bir şey değil, yok. Şurada var. Şu var. Şu dediğim gibi şimdi bobini alacağız. Şu var. Her yer dolu ya. Vallahi şurada kaşık gördük. Pardon, çatal gördük. Neyse arabaya diyorum, çuvalı yanıma alayım da bunlar orada dursun, video sonunda bunlarla uğraşacağız. Şunu ben niye görmedim ya? Allah Allah, bakın küçük alüminyum var ya. Bakın. Çok güzel ya. Bunlar güzel. Şunu alalım. Ondan sonra şurada bir şunu alalım. Şurada bir çatal vardı. Çatal alalım. Şurada bir uydu varmış. Uyduyu da alalım. Şöyle. Neyse bunu oraya atalım ki çuvala koymak zor oluyor. Ben bunları şimdi nasıl alayım? Evet. Şu var. Ondan sonra koyunlar geliyor, keçiler. Bakın. Şu var. Şu var. Keçiler geliyor. Bakın. Gel. Onlara bakmış bakalım da. Bakın.
bak. Selamünaleyküm. Keçiler geziyor. Gidiyorlar. Gelin bakalım, gelin. Gel. Gelin bakalım, gelin. Ne yiyorsunuz orada? He? Ne yiyorsunuz? Gelin. Evet. Gidiyorlar. Biz de eşimize bakalım şunlara. Bakın. İleride evler var. Buralar böyle. Şu şişeler esasında geri dönüşüme gidiyor ama kim toplayacak, kim edecek? Biz bunları toplasak da etsek de bitmez yani. Şunlar var. Bakın bu da tencereymiş. Şurada var. Hangisini toplasak ki? Bilemedim. Neyse. Burada bayağı bir şeyler görünüyor. Şunları ben bırakayım da çuvalla geleyim bari. Her yerde var. Şöyle dursun. Direkt atarız oraya. Şu var. Şu var. Şu var. Aa, şurada. Şu da demir. Şurada bir. Bakın şu çok güzel. Ağır alüminyum bu. Şu var. Bu var. Alüminyum var. Evet. Şu var, şu var. Yani
koyduk? Nereye biriktirdik ya? Bunları az öncekiler şuraya koymuş. Şöyle yanımıza koyalım da uğraşılmıyor. Şöyle. Şunu. Şu. Bunları görüyorum da daha güzel şeyler arıyorsun hani çok olunca malzeme daha güzel bir şeyler çıkar mı diye bakıyorsun tabii ki. Şu kapaklar. Evet. Şu var. Şu var. Ya buralarda ne hazinler var da. Şu var mesela. Önce şu çıktı. Böyle. Şu var. Şu var. Şu var. Şu var. Evet, kertenkeleye bak. Evet, kaç dakika olmuş? 28 dakika olmuş. Artık videoyu sonlandırayım. Daha buralardayız ama yani aynı şeyleri göstermenin mantığı var mı bilmiyorum ama şurada var. Bunları çünkü ben şimdi video çekiyorum ya, video çekerken zorlanıyorum yani. Çünkü tek elle iş yapıyorsun. Tek elle iş yaptığın zaman da biraz beni yoruyor. Ama Erdi kardeş var bir tane. Benden yaşça büyük mü küçük bilmiyorum da. O istedi diye şu an çekiyorum. Yani şöyle söyleyeyim, yani video niye koymuyordum? Yani hani oraya video koyuyoruz, millet izlesin, yapmak isteyen varsa, çünkü şu aralar insanlar zor durumda maddi yönden. Hani işsiz kalanlar oldu, işte bu pandemiden dolayı bir de kaçık var. Yani elektrik faturaları, su faturaları, en azından böyle işte işsiz olanların ek gelir olmak manasıyla yapmak isteyenler olursa, hem de bizde 3-5 kuruş para gelirse dedik YouTube'dan. Çünkü YouTube'da para kazananlar var.
biz de kazanır mıyız diye yola çıktık ama tabii ki nasip kısmet işi. Devamlı video koymak gerekiyor ama bizde hani biraz bir kıvılcım olsa bir video 400-500 tane 500 kere izlense, öbür videolar biraz sıkıntı. Ondan dolayı da hani boşuna mı uğraşıyoruz gibisinden video koymuyorduk. Bundan dolayı da bakalım ne olacak. Bu uzun zamandan beri video koymuyorduk. Bu ikinci videom bugün. Bakalım ne olacak. İzlenecek mi? Tabii ki izleyen var ama işte yeterli değil. Şu 4000 saat var. 4000 saat dolmadı daha tabii ki. Burada var. Şu emaye tabak. Evet. Evet. Şunlar var. Şu var. Şu var. Şu var. Yani Allah veriyor. Şu kapaklar bile alıyorum şöyle. Yani işte böyle arkadaşlar. Şunu şurada bir parçası oradaydı. Şu bir parçası da buradaymış. Şurada. Şöyle dursun. Şu şurada dursun. Şu şurada dursun. Toprağın altında yine var. Şu. Bunlar alüminyum. Evet. Şu neymiş? Sabun. Kullanılmamış sabun. Şu var. Aha, şu var. Alüminyum. Şu var. Şu var. O yüzden bakalım bir tekrar video koymaya devam edelim. Bakalım ne olacak. Bir sürü daha gidiyor. Evet. Bakalım ne olacak. Videoyu bugün birinci videoyu koyarım. İkincisi dediğim gibi ya pazartesi, salı, belki çarşamba da olabilir. Bakalım ne olacak. Hepiniz Allah'a emanet olun. Hayırlı günler.